Nan dam cio hna maw? Lungmali pawsin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 tangkhawng 21 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Chin miphun lungrualnak kong biapi ah chia dingin CC chairman nih MDF sin ah ca kuat. Chin miphun lungrualnak kong biapi ah chia dingin Chinram cozah chairman a simi Pu Zing Cung nih Mara hrambun Maraland Defense Force MDF Commander-in-Chief cu January ni 33 ni ah ca kuat tiah theih a si. Chin miphun kan i lungrual khawh nakhnga kan daihnak sertu phu hna nih an i zuam cuahmah lio ah Chin miphun mah le mah kar ah a herh lomi thisen chuah le kahdohnak pawl tuah lo dingin khuakip nih kan hrial a herh lio caan a si. Chinram cozah nih Chin miphun pakhat le pakhat kar ah a cangmi ruahning i khah lonak le buaibainak vialte cu a rannak in a phichuak kawl in kan i funtom khawh nakhnga remdaihnak sertu phu hna nih ruahnak a kan pekmi vialte cu biapi ah kan chia i kan zulh cuahmah lio a si tiah a langhter. Cucaah Maraland Defense Force MDF zong nih Chin miphun kan i lungrual khawhnak ding hi biapi ah chia i Chin miphun mah le mah kar ah a herh lomi thisen i chuahnak le kahdohnak pawl cu khuakip nih kan hrial i ceihmainak he a phichuaktu kawl i zuam cio hna usih tiin kan nawl hna tiah Chinram cozah chairman Pu Zing Cung nih MDF sin i ca kuatmi ah a langhter chih. CDF KKG Battalion pahnih nih a voi nganak raltuk cawnnak cu tlamtling tein an dih. Kale Kabo Gangaw ah hrambunh in aa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw Battalion pahnih nih a voi nganak raltuk cawnnak Basics Military Training cu tlamtling tein an dih tiah theih si. CDF KKG Battalion pahnih nih an tuahmi a voi nganak raltuk cawnnak Basics Military Training dih lawmhnak cu 2025 January ni 19 chun ah tlamtling tein kan tuah. Cu training dih lawmhnak ahcun CDF KKG Deputy Chief of Staff zong aa tel kho i kan sawmmi hna dang zong an i tel kho ve tiah CDF KKG nih January ni 20 ah an langhter. Training dih lawmhnak ahcun zohchuntlakmi laksawng, kutdikmi laksawng, zuamnak a ngeimi laksawng le raltuk langhter aa dawhmi laksawng tiin a thiamhleimi hna laksawng peknak zong kan tuah tiah Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Chinram cozah le ICNCC cu NUG cozah nih dollar 10,000 veve a pek hna. Chinram cozah CC le Interim Chin National Consultative Council ICNCC cu National Unity Government NUG cozah nih US dollar 10,000 veve a pek hna kong theih a si. National Unity Government NUG nih an hmuhmi dohthlennak tangka pekchanhnak cu a luancia January ni 18 ni ah online in an tuah kong NUG cozah nih an thanh. Atu bantuk in online in tuahmi dohthlennak caah bawmhnak tangka peknak program ahcun NUG cozah i caan karlak President Duwala Sheila le NUG minister dang hna, Chinram cozah CC in ṭuanvo ngeitu hna le ICNCC in ṭuanvo ngeitu hna zong an i tel kho hna tiah theih a si. US dollar 10,000 veve an pek hna. Chin Brotherhood le Chinland Council tiin 10,000 veve pek kan si i tangka tu cu kan kut a phan rih lo tiah cu program ah aa tel vemi ICNCC chungtel ZFU PDF Zoland in chimnak nawlngeitu nih Chin World Media ah a chim. Chinram cozah ahcun CNA, CDF Matupi Brigade pahnih, CDF Lautu, CDF Zotung, CDF Palawa, CDF Hualngoram, CDF Tonzang, CDF Hakha, CDF Thantlang, CDF KKG, CDF Zophei, CDF CDM Siyin, PDA Tidim, CDF Mara, CDF Zanniat Ram, Kanpetlet Council, Senthang Revolution Force le Mindat Council tiin phu 18 an um. Cu bantuk ṭhiam in ICNCC ah Chin Brotherhood tiin hriamtlai phu paruk an um i CNO, CNDF, ZFU, PDF Zoland, CDF Mindat, CDF Kanpetlet, CDF Matupi Brigade pakhat le MTC, MDF hna an si. Mindat khuapi la kahdohnak in a zaammi sac le an chungkhar minung 16 an tlaih cang hna. Chinram Mindat khuapi la kahdohnak lioah Mindat khuapi hrambunh Khalaya 274 in a zaammi sac ralhrang le an chungkhar dihlak fonh minung 16 an tlaih cang hna kong Yaw Strategy nih January ni 17 zan ah an thanh. A liamcia 2024 November ni 9 ni thawk in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih Mindat khuapi la kahdohnak an kalpi i ni 40 leng a rauh hnu December 21 ah Mindat khuapi cu tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Mindat khuapi chuahtak in a zaammi sac ralhrang le an chungkhar dihlak fonh minung 16 cu Yaw Strategy number 81 a simi hna Gangaw pengkomh number 33, 15, 16, 17, 18 battalion fonh hna nih Yaw hmunram chung hmunhma pakhat ah an tlaih hna i ralkap phungphai he aa tlak ning in an hren hna tiah theih a si. Cu pinah Chinram Kanpet khuapi chuahtak in a zaammi sac ralhrang chungtel cheukhat zong Magwe ramṭhen Saw peng chungah kan tlaih hna tiah Yaw Strategy nih an thanhmi ah an langhter chih. Natalim peng Sisangkung khua luhhnawhtu sac nih aa hrengmi tualchung mi pahra leng a bu in an thah hna. Pagu ramṭhen Natalim peng Sisangkung khua sac ralhrang nih an luhhnawh lioah khuachung i aa hrengmi tualchung mi pahra leng cu sac ralhrang nih an liangle in hri in an ṭem hna i a bu in an thah hna kong tualchung mi nih an chim. 2025 January ni 15 ah sac ralhrang nih Sisangkung khua an luhhnawh lioah tualchung mi cu a himnak hmun kawl in an zaam hna nain khuachung i aa hrengmi tualchung mi pahra leng cu sac ralhrang nih an tlaih hna i lampi cungah a bu in an thah hna. Sac ralhrang nih sualnak ngei lo tualchung mi pahra leng a bu in an thahmi hna cu tualchung mi nih lak an timh hna nain sac ralhrang nih an sianh hna lo pinah tualchung mi hna thilri pawl zong an firpiak hna tiah theih a si. Sac ralhrang nih tualchung mi hna thilri an fir hnu ah khua kan khangh lai tiin an ṭhihphaih hna i khuachung i luh aa timmi tualchung mi zong an dawi hna i an kah hna. Inn zaruk hrawng a umnak Sisawngkung khua in tualchung mi a thong leng cu khua chuahtak in ral an hrial hna tiah tualchung mi nih cun an chim chap. AA thonginn ah sac nih bomb an thlak i sac an tlaihmi hna le an chungkhar minung 28 an thi. Rakhine ramkulh Mya-U peng ah a ummi AA thonginn ah sac ralhrang nih vanlawng in bomb an thlak caah AA nih an tlaihmi hna sac ralhrang le an chungkhar minung 28 an thi i minung 25 nih hliamfak ngai an tuar. Thimi lakah nu le ngakchia zong an i tel kong Rakhine ralkap AA nih an thanh. 2025 January ni 18 zanlei suimilam 4 le 45, 4 le 46 le 4 le 47 tluk ah Mya-U peng Yanchang pawngkam i a ummi sac ralhrang an tlaihmi hna le an chungkhar pawl an chiahnak hna hmun cu sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah ngakchia le nu tel in minung 28 an thi i minung 25 nih hliamfak ngai an tuar tiah theih a si. Hliamhma tuarmi hna lakah cheukhat cu an hliamhma a fak ngai i zuaral in an thlopbul hna lioah a thi chapmi zong an um. Sac ralhrang nih atu bantukin bomb an thlakmi ruangah a thimi le hliamtuarmi sac ralhrang le an chungkhar pawl cu Rakhine ramkulh chung kahdohnak ah AA nih an tlaihmi hna an si i caan a rauh hlan ah chuah ṭhan an timh hna caah cuka hmun ah cun an umter chung hna tiah AA nih a langhter. Tukum 2025 January thla hramthawk in sac ralhrang nih kum dang nakin cunglei kahdohnak an tuah deuh i bomb an thlak lengmang ruangah vanral in kan i venhim khawh cionak dingah kan i ralrin deuh a herh. Internet le phone hman tik zongah ralrin tein hman a herh tiah Rakhine ralkap AA nih ralrin peknak zong an tuah chih. Northwestern Command Headquarter in sac pali cu hriamnam tling he mizapi sinah an i fonh. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi hrambunh Northwestern Command Headquarter ah humhimnak latu a bawi nganak sac ralhrang training kaimi ralkap thar pali cu hriamnam tling he mizapi sin an i fonh caah minung pakhat ah tangka sing 30 cio an pek hna kong Union Liberation Front ULF Kawlum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2025 January ni 18 zing suimilam 5 tluk ah Sagaing ramṭhen Monywa peng Northwestern Command Headquarter Namakha ah humhimnak latu a voi nganak sac ralhrang training kaimi chungin ralkap thar pali cu hriamnam tling he an zaam i ULF Kawlum he an i ton caah atu bantuk in an i fonh hi a si. Chin ramkulh lei ah rianṭuan ding in an kal lio ah sac ralhrang nih ralkap training kai ding in lampi ah hramhram in an tlaihmi hna an si i Yangon in Monywa Namakha ah an kuat hna. Sac ralhrang kuttang um kan zuam lo ruangah atu bantuk in kan zaam hi a si tiah Union Liberation Front ULF Kawlum sinah aa fonhmi hna nih cun an chim. Mizapi sinah aa fonhmi sac ralhrang chungtel pali cu Division 77 tang um number 105 battalion ah a voi nganak sac ralhrang training a dihmi an si i Northwestern Command Headquarter an um lio ah an zaam i ULF Kawlum le ṭangṭi phu hna sinah an i fonh tiah theih a si. Dohthlennak hriamtlai phu hna cu zeitindah kan pehtlaih hna ti zong an hngalh lo caah an meithal an thuh i tualchung mi bantukin an rak ra. Dohthlennak hriamtlai phu hna he kan i ton hnu lawngah an meithal thuhmi cu an kawl i an lak ṭhan tiah Union Liberation Front ULF Kawlum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. ULF Kawlum sinah aa fonhmi sac ralhrang pali cu Ko Kyaw Myo Htwin, Ko Kyaw Kyaw Phyu, Ko Ye Yin Paing le Ko E Min Htun hna an si i minung pakhat ah tangka sing 30 cio an pek hna tiah theih a si. Saiphio hrambun Kapasa 21 cu hriamngan in an kah i officer pahnih tal in sac pakua an thi. Magway ramṭhen Saiphio peng hrambun sac ralhrang i Kapasa 21 cu 107 mm hriamngan in an kah caah officer pahnih tal in sac ralhrang pakua an thi i vanlawng bom an chiahnak hmun zong a kangh kong Young Revolution Front in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2025 January ni 18 zanlei suimilam 4:20 tluk ah Saiphio peng hrambun Defense Equipment Factory Kapasa number 21 cu tualchung hriamtlai phun hna nih 107 mm hriamngan lungriat in an kah. Cu chungah lung sarih cu an i tinhnak hmun ah tlamtling tein a tla i sac ralhrang hriamnam chiahnak inn pathum a kang. Cu pinah officer pahnih tal in sac ralhrang pakua an thi i minung pariat nih hliam an tuar tiah theih a si. Sac ralhrang nih Kapasa number 21 hi Myanmar ram hmunkip ah a ummi tualchung mi hna bawmthlak nawh in kahdohnak caah sac ralhrang nih a bik in an hmanmi pawng 250 bomb, pawng 500 bomb, cluster bomb pawl tel in bomb phunkip an sernak sehzung pakhat a si tiah Young Revolution Front in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Cu kahdohnak cu Brave Warrior for Myanmar BWM hruainak in Eagle Brigade Amya Eagle, Young Revolution Front, No More Dictatorship, NMD, Shadow Mandalay le Pakhoku pengkomh Battalion 19 ṭangṭi phu hna nih an kalpimi. Black Panther Kawlum sin ah sac captain pakhat le palik pakhat an i fonh. Yangon Border Town ti ralkap in sac ralhrang captain pakhat le Phan hrambun Yatapha 22 in sac ralhrang kuttang palik pakhat cu mizapi sin ah an i fonh kong Black Panther Kawlum nih January ni 20 ah an thanh. 2025 January ni 8 ah Black Panther Kawlum sin ah Border Town ti ralkap in sac ralhrang captain pakhat le a nupi an i fonh. Cu pinah Karen ramkulh Phan hrambun Yatapha 22 palik battalion in sac ralhrang kuttang palik pakhat zong Black Panther Kawlum sin ah aa fonh tiah theih a si. Atu bantuk in kan sin i aa fonhmi sac ralhrang chungtel pahnih cu hriamnam zeihmanh an i put lo nain Black Panther Kawlum nih lunglawm tein kan cohlan hna. A tang rihmi sac ralhrang chungtel vialte zong mizapi sin ah i fonh cio ding in kan in nawl hna tiah Black Panther Kawlum nih an thanhmi ah an langhter chih. Myawaddy khuapi in a zaammi Indonesia rammi 32 cu Myanmar Thailand ramri ah tlaih an tong. Karen ramkulh Thailand Myanmar ramri um Myawaddy khuapi ah rian a ṭuanmi Indonesia rammi 32 cu an zaam i Thailand ram an luh lio ah Thailand Myanmar ramri hmunhma pakhat ah Thailand ralkap nih an tlaih hna tiah theih a si. Thailand ram Mesau peng Thailand Myanmar ramri hmunhma pakhat ah a rak zaammi pa 30 le nu pahnih tiin an dihlak fawn Indonesia rammi 32 cu Thailand ralkap nih an tlaih hna tiah Thailand ram thonglaknak hrampi nih an langhter. January ni 18 zan ah ramri lonh in phungning loin Thailand ram i an rak luh lio ah Thailand ralkap nih an tlaih hna hi a si. Tlaih a tongmi minung 32 cu Myanmar ram Myawaddy khuapi in a rak zaammi Indonesia rammi an si tiah Thailand ram thonglaknak hrampi nih an chim. Tlaih a tongmi Indonesia rammi hna cu an dihlak in Mesau pengkomh palik zung ah chekhlatnak an tuah hna lio a si kong theih a si. Nigeria ram ah zinan phurtu motor pakhat a kang i minung 77 an nunnak a liam. Nigeria ram ah zinan phurtu motor pakhat cansualnak tong in puahkehnak a chuah caah a kang i minung 77 an thih kong ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Nunnak liammi a tam deuh cu cansualnak a tongmi motor nih a phurhmi zinan lak aa timmi an si tiah an chim chap. Zinan phurtu motor hi Niger ramkulh Suleja hrambunh ah 2025 January ni 18 ah khan cansualnak tong in caan saupi chung meikanghnak a chuah ruangah chiaṭha bawmchantu phu chungtel hna tel in midang 25 zong an thi tiah theih a si. Puahkehnak ruangah hliamhma tuarmi hna cu a pawngkam sizung ah an thlopbul hna. Nigeria ram ah lampi a ṭhat lo ruangah le rianrang tuk in motor khalh ruangah zinan phurtu motor cansualnak le meikanghnak hi atu le atu ti awk in a cang lengmang tiah ṭuanvo ngeitu hna nih cun an chim. A liamcia zarhpi zong ah zinan phurtu motor cansualnak in minung panga an thi. A liamcia 2024 October thla chung zongah zinan phurtu motor pakhat sin in zinan lak an timh lio ah meikanghnak a chuak i puahkehnak a chuah ruangah minung 150 leng an rak thi. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm.